Creí que el amor era un refugio seguro hasta que Ricardo me miró a los ojos y dijo, si te quedas conmigo, tendrás que mentirle a tu familia por el resto de tu vida. Aquella noche en Burgos, bajo la lluvia que azotaba las calles empedradas, supe que no era solo una cita, era el fin de la mentira que me había construido. Y en ese instante, odié no solo a mi padre por su homofobia sorda, sino a mí mismo por haberlo amado tanto tiempo. Me llamo Fernando. Tengo 28 años y vivo en Burgos. Esa ciudad de catedrales góticas y secretos enterrados bajo capas de piedra fría. No soy el típico chico de pueblo que sueña con escapar a Madrid o Barcelona, yo crecí aquí. Entre las murallas del castillo y el olor a cordero asado en las tabernas del centro. Mi familia es de las que van a misa los domingos y votan al PP sin pestañear, padre. Un mecánico jubilado con manos callosas y un bigote que oculta sonrisas raras, madre. Una costurera que teje manteles para bodas que nunca asistirá a la suya propia. Y yo. El hijo mayor. El que tenía que ser ejemplo. Desde pequeño. Me enseñaron que el hombre de verdad suda en el taller. No en las sombras de un armario. Pero el armario mío era de cristal. Agrietado por dentro. A los 16. Besé a un compañero de instituto en el baño del colegio. Un beso torpe y salado que me dejó temblando. Él se rió después. Dijo que era una broma de maricas. Y yo me tragué la vergüenza como un puñetazo. Desde entonces. Salí con chicas, María en la universidad. Ana en el curro de verano. Relaciones planas. Como paseos por el río Arlanzón en domingo. Sin olas ni profundidades. Me convencí de que era normal. Que el deseo que me despertaba por las noches era solo una fase. Un error de la juventud. Hasta que conocí a Ricardo. Trabajaba en la librería de la calle Sombrerería. Un antro polvoriento lleno de tomos amarillentos y clientes que husmean como ratones. Yo entraba allí los viernes por la tarde. Fingiendo buscar un libro de historia local para impresionar a mi padre en las cenas familiares. Pero era Ricardo quien me atraía, alto. Con ojos verdes como los prados de las afueras de Burgos. Y una risa que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Llevaba camisas ajustadas que marcaban sus hombros anchos. Y siempre tenía un cigarrillo colgando de los labios. Aunque la dueña le regañara. Era de Madrid. Había venido a Burgos huyendo de una ruptura. O eso decía. La capital te come vivo si no tienes agallas. Me soltó una vez mientras recomendaba un poemario de Lorca. Nuestra primera charla fue sobre nada y todo, el frío que cala los huesos en invierno. Las fiestas de San Juan donde la gente baila como si no hubiera mañana. Pero en sus ojos vi un espejo de mi propia hambre. Una semana después, me invitó a un café en la Plaza Mayor. No muerdo. Fernando. Dijo con esa sonrisa torcida. Acepté. El corazón latiéndome como un tambor en las procesiones de Semana Santa. Aquella tarde. Bajo el sol pálido de otoño. Hablamos de libros. De sueños rotos. Él me contó de su ex. Un tipo que lo dejó por ser demasiado intenso. Yo asentí. Sorbiendo el café amargo. Y por primera vez en años. No sentí el peso de la máscara. La cita real llegó un mes después. Era noviembre. El viento del norte azotaba las hojas muertas por las aceras. Quedamos en un bar discreto cerca del monasterio de las Huelgas. Un sitio con mesas de madera gastada y vino tinto que quema la garganta. Llevaba una chaqueta vaquera que olía a colonia barata. ¿Y él? Un jersey negro que le ceñía el pecho.
Pedimos unas raciones de morcilla y patatas bravas. Pero la comida se enfrió mientras hablábamos. Ricardo era directo. Como un toro en la plaza, me preguntó por mi familia. Por mis novias pasadas. Reí nervioso, desviando la mirada hacia la ventana empañada. No hay nadie especial. ¿Mentí? Él arqueó una ceja. Y su mano rozó la mía sobre la mesa. Fue eléctrico. Un chispazo que me recorrió la espina dorsal. Caminamos después. Por las calles estrechas del casco viejo. La lluvia empezó fina. Como lágrimas contenidas. Y nos refugiamos bajo el arco de un portal. Allí. En la penumbra. Me besó. Sus labios eran suaves pero urgentes. Con sabor a vino y tabaco. Me aferré a su nuca. Sintiendo por primera vez que respiraba de verdad. Pero el beso duró poco, una pareja pasó riendo. Y nos separamos como ladrones pillados infraganti. Ven a mi piso. Murmuró él. La voz ronca. Vivía en un ático modesto en la calle Avellanos. Con vistas a la catedral iluminada. Subimos las escaleras en silencio. El pulso retumbándome en los oídos. Su habitación era un caos de libros apilados y pósters de películas independientes. Me quitó la chaqueta con manos temblorosas. Y caímos en la cama como si el mundo se acabara esa noche. Sus caricias eran mapamundis explorando territorios prohibidos, el hueco de mi clavícula. La curva de mi cadera. Gemí su nombre. Y él respondió con un susurro, eres precioso. Fernando. Fue tierno y feroz. Un torbellino que me dejó exhausto. Con el cuerpo marcado por sus huellas. Nos quedamos tendidos. Sudorosos. Escuchando la lluvia golpear el tejado. Creí que era el principio de algo grande. Un puente hacia la libertad. Pero al amanecer. Mientras preparaba café en su cocina diminuta. Ricardo se sentó frente a mí y soltó la bomba. Si quieres que esto funcione, tendrás que ser discreto. Muy discreto. Sus ojos evitaban los míos. Fijos en la taza humeante. ¿Por qué? ¿Tus padres? Pregunté. Confundido. Negó con la cabeza. No. Los míos ya lo saben. Es la ciudad. Fernando. Burgos no es Madrid. Aquí. Un tío como tú. Con familia tradicional. Un escándalo te hundiría. Recordé las miradas de mi padre cuando salía tarde. Sus comentarios sobre esos maricones de la tele. El estómago se me revolvió. Puedo manejarlo. Dije. Pero mi voz sonó hueca. Esa conversación se extendió como una grieta en el hielo. Hablamos de miedos, él. De haber sido repudiado por un amigo en la universidad, yo. De las noches en vela imaginando el rechazo de mi madre. La primera vez que lo intenté con alguien. Me llamó traidor a la sangre. Confesó Ricardo. La voz quebrada. Yo le conté de mi beso fallido en el instituto. De cómo me juré no repetirlo. Nos abrazamos de nuevo. Pero el idilio había mutado en algo más crudo, una alianza contra el mundo. Prometí ser cuidadoso. ¿Y él? No presionarme. Salí de su piso con el sol filtrándose por las nubes. El corazón dividido entre euforia y pavor. Los días siguientes fueron un baile precario. Nos veíamos en rincones ocultos, el parque del Espolón al anochecer.
Cuando los jubilados ya se habían ido, o en su piso. Con las cortinas echadas. Cada encuentro era un bálsamo y una herida, sus besos me hacían sentir vivo. Pero el secreto me carcomía. En casa. Fingía normalidad, ayudaba a mi padre con el coche. Charlaba con mi madre sobre recetas de cocido. Pero por las noches. En mi habitación con pósters de fútbol que ya no me importaban. Me preguntaba cuánto duraría. Ricardo me mandaba mensajes codificados, ¿café hoy? Y yo respondía con sonrisas emojis que ocultaban el nudo en la garganta. Una tarde. En la librería. Mientras él atendía a una clienta. Mi hermano menor. Pablo. Entró de improviso. Tenía 19. Estudiaba en la universidad local y era el niño mimado de la familia. Hey. Fer. ¿Qué haces aquí? ¿Buscando porno histórico? Bromeó. Dándome un codazo. Ricardo levantó la vista. Y por un segundo. Sus ojos se cruzaron con los míos en una súplica silenciosa. Sonreí forzado. Solo matando tiempo. Pablo hojeó un cómic. Ajeno a todo. Pero al salir. Me soltó, ese librero parece marica. ¿No? Con esa coleta. Reí. Pero el comentario se me clavó como una espina. La presión crecía como la niebla que envuelve Burgos en invierno. En las cenas familiares. Mi padre hablaba de política. De valores tradicionales, que se perdían. Mira lo que pasa en las series. Chavales besándose del mismo sexo. Una aberración. Tronaba. Cortando el jamón con saña. Mi madre asentía. Pero sus ojos se posaban en mí con una tristeza que no entendía. Yo masticaba en silencio. El tenedor temblándome en la mano. Ricardo. Meanwhile. Se volvía distante, no podemos arriesgarnos. Amor. Sus palabras eran lógicas. Pero dolían como bofetadas. Entonces llegó la Navidad. Con sus luces parpadeantes en la Plaza de la Concordia y el olor a turrón en el aire. Mi familia planeaba la cena grande. Con tíos y primos apiñados alrededor de la mesa. Invité a Ricardo como amigo de la uni. Un pretexto endeble. Él aceptó. Tenso. La noche del 24. Llegó con una botella de Rioja y una sonrisa profesional. Mi padre lo midió de arriba a abajo, buen vino. Chico. ¿De dónde sales tú? De Madrid. Señor. Pero Burgos me ha atrapado. Respondió Ricardo. Y yo contuve la risa nerviosa. La cena transcurrió en una frágil normalidad, brindis. Villancicos desafinados. El crepitar del fuego en la chimenea. Pero bajo la mesa. Su rodilla rozaba la mía. Un recordatorio eléctrico. Pablo. Borracho de sidra. Soltó una gracia sobre los gays en el curro. Y todos rieron menos yo. Ricardo palideció. Excusándose para fumar fuera. Lo seguí al balcón. Donde el frío nos azotaba. Esto es una locura. Murmuró. Dame una razón para quedarme. Supliqué. Él me besó rápido. Desesperado. Porque te quiero. Joder. Pero tu padre nos mataría. Regresamos adentro. Pero el hechizo se rompió. Mi tío. Un cura jubilado.
Bendijo la mesa con palabras sobre la familia como pilar de Dios. Sentí náuseas. Esa noche, en mi cama, Ricardo durmió a mi lado en secreto, acurrucado contra mi espalda. Susurró promesas al oído: lo superaremos. Pero al amanecer, cuando mi madre llamó a la puerta para el desayuno, él se escabulló por la ventana como un ladrón. Me quedé solo, con el eco de su "te quiero" resonando en el vacío. Los meses de invierno se arrastraron como una resaca eterna. Burgos se cubría de nieve fina, que crujía bajo mis botas camino al trabajo en la fábrica de cerámicas del polígono industrial. Pasaba las mañanas moldeando platos y tazas, las manos hundidas en arcilla húmeda, imaginando que era la vida de Ricardo la que daba forma. Él seguía en la librería. Pero nuestras citas se espaciaban, un polvo rápido en su coche aparcado en las afueras. O un paseo por el Cartuja de Miraflores donde nadie nos reconocía. Cada vez, el placer era más agudo, pero el después más amargo. Somos como fantasmas, le dije una noche, tumbados en su cama con el techo agrietado como mi alma. La Vica CHA me empezó a filtrarse en grietas invisibles. En casa, mi padre notaba mi distracción. ¿Qué te pasa? ¿Hijo? Pareces un alma en pena. Mentí con excusas de estrés laboral. Pero sus ojos, duros como el acero de sus herramientas, me escrutaban. Mi madre, siempre intuitiva, me acorraló en la cocina una tarde mientras pelaba patatas para el guiso. Fernando, ¿estás bien? ¿No comes? ¿No ríes? ¿Es una chica? Su voz era un susurro maternal, cargado de esperanza. Negué con la cabeza, el mentón temblando. Solo cansado. Mamá. Ella me abrazó, oliendo a jabón de Marsella. Y por un segundo quise contárselo todo: el beso que me salvó, el hombre que me rompía. Pero las palabras se atascaron, como arcilla seca. Ricardo, por su parte, cargaba su propio yugo. Me confesó una noche, entre sorbos de anís en un bar de la calle Platerías, que su familia en Madrid lo había echado a los 18 cuando encontraron fotos en su móvil. Mi padre me dijo: eres una vergüenza para el apellido. Mi madre ni miró atrás. Sus ojos se nublaron. Y yo lo abracé allí mismo, ajenos a las miradas curiosas. Aquí no serás eso, prometí. Pero Burgos no era un bálsamo, era un pantano. Un compañero de trabajo. Un tipo bruto llamado Manolo. Me pilló una vez mirando un anuncio de Pride en el móvil. Cuidado, Fer, que eso te pone la polla tiesa. Soltó entre risas de taller. Reí con ellos, pero por dentro sangraba. La humillación se acumulaba como polvo en los estantes de la librería. Las presiones se entretejían como las calles laberínticas del casco viejo. Ricardo empezó a beber más. Sus mensajes nocturnos cargados de ven ya. Necesito sentirte. Yo cedía, porque en sus brazos era entero. Pero el sacrificio me erosionaba, cancelaba planes con amigos para verlo. Mentí a mi familia sobre horas extra. Una vez, Pablo me sorprendió saliendo del piso de Ricardo al alba. ¿Qué coño haces aquí? ¿Hermano? ¿Tienes una amante secreta? Su tono era juguetón, pero vi la sospecha en sus ojos. Cosas de amigos, balbuceé.
El corazón en la garganta. Él se encogió de hombros. Pero desde entonces, sus bromas picaban más cerca. La DNN alcanzó un punto álgido en febrero, durante las fiestas de la Candelaria. La ciudad bullía de tambores y antorchas. Un carnaval pagano que contrastaba con la rigidez católica de mi familia. Ricardo y yo nos escabullimos a la procesión, disfrazados con abrigos anodinos. Bailamos en la multitud. Sus manos en mi cintura bajo la capa de la noche. Fue eufórico. Un respiro en la asfixia. Pero al volver, mi padre me esperaba en la puerta. La cara roja de ira. ¿Dónde has estado? Cabrón. La cena se ha enfriado por tu culpa. Su voz era un trueno. Y por primera vez, levantó la mano. El bofetón resonó en mi mejilla como un disparo. Eres un inútil. ¿Para qué te críe? Mi madre lloraba en la cocina. Pablo desviaba la mirada. Me tragué las lágrimas. El sabor metálico de la sangre en la boca. Ricardo lo supo al día siguiente, cuando aparecí en la librería con un moratón floreciendo en la cara. Joder. Fer. Esto no puede seguir. Su voz era un hilo. Las manos temblándole al tocarme. Hablamos horas. Sentados en el suelo entre pilas de novelas rosas irónicas. Le conté de mi infancia, el padre ausente emocionalmente. La madre que compensaba con abrazos asfixiantes. Siempre quise ser el hijo perfecto. Admití. Él asintió. Compartiendo su propia herida, el ex que lo dejó por no ser lo bastante macho. Nos han moldeado para odiar lo que somos. Dijo. Aquella charla fue un bálsamo. Pero también un presagio. Salí de allí con una resolución frágil, hablaría con mi familia. O eso creí. La rutina tóxica se profundizó. En el trabajo, Manolo y sus chistes se volvieron directos. Oye, Fer, ¿por qué no traes a tu novio a la birra? Reían. Pero el veneno calaba. Ricardo. Meanwhile. Se aislaba, cancelaba citas alegando dolores de cabeza. Lo encontré una noche en un bar gay clandestino en las afueras. Un tugurio llamado El Escondite. Con luces rojas y música house amortiguada. Estaba con un tipo desconocido. Riendo de forma que me partió el alma. ¿Qué haces aquí? Pregunté. La voz quebrada. Él se sonrojó. Solo necesitaba aire. No es lo que piensas. Pero lo era, el miedo nos estaba separando. Convirtiéndonos en sombras el uno del otro. Imaginaba futuros imposibles, una vida juntos en una casita en las afueras. Con jardín y un perro. Pero la realidad era cruda, las miradas de soslayo en la calle. Los susurros en el supermercado. Mi madre me pilló una vez con un libro de poesía queer escondido en la mochila. ¿Qué es esto? ¿Hijo? Lecturas modernas. Su tono era curioso. No acusador. Pero el pánico me invadió. Nada. Mamá. Solo curiosidad. Mentir se volvía fácil. Pero cada vez costaba más mirarla a los ojos. La tensión culminó en una cena familiar en marzo. Cuando el deshielo trajo lluvias torrenciales. Mi padre, animado por el vino, soltó un discurso sobre el matrimonio gay. Esa plaga que destruye la sociedad. Pablo rió.
Mi madre bajó la mirada. Yo apreté el cuchillo. Las venas hinchadas en los antebrazos. Papá. ¿Y si alguien de la familia fuera así? ¿Lo echarías? El silencio cayó como plomo. Sus ojos se clavaron en mí. Inyectados en sangre. ¿Qué coño dices? ¿Fernando? Eso sería una deshonra. Me levanté. La silla chirriando. Y salí dando un portazo. Corrí bajo la lluvia hasta el piso de Ricardo. Empapado. Sollozando. Él me abrió la puerta. Alarmado. Fer. ¿Qué ha pasado? Le conté todo. Las palabras vomitando como bilis. Me abrazó. Pero sus ojos decían lo que temía: esto es el principio del fin. Esa noche. Nos amamos con desesperación. Como si fuera la última vez. Sus gemidos eran lamentos. Mis uñas marcándole la espalda como mapas de dolor. Al amanecer. Yacíamos exhaustos. Y él murmuró: tal vez deberíamos parar. Por tu bien. El rechazo me golpeó como una ola. Pero lo negué. No. Lucharé por nosotros. Sin embargo, la grieta se ensanchaba. En la librería. Ricardo empezó a evitarme: tengo turno doble. En casa. Mi padre me trataba como a un extraño. Conversaciones monosilábicas. Mi madre intentaba mediar. Pero su silencio era ensordecedor. Pablo. El traidor. Me confrontó una noche: sé lo tuyo con el librero. Fer. Te vi besándolo en el parque. ¿Eres? La palabra colgaba. Felada. Asentí. El mundo girando. No se lo digas a papá. Él prometió. Pero vi la decepción en su rostro: yo. El hermano mayor. El pilar. Ahora roto. La de Nenen me consumía: insomnio. Apetito perdido. Un vacío que ni Ricardo podía llenar. Caminaba por las murallas del castillo. Mirando el río abajo. Tentado por el salto. Soy una carga. Le confesé a Ricardo en una llamada nocturna. No. Eres mi salvación. Respondió. Pero su voz era un eco lejano. Sabía que el volcán estaba a punto de estallar. Y cuando lo hiciera, nada quedaría en pie. Abril trajo la primavera a Burgos con una crueldad traicionera, flores brotando en los jardines del Alcázar mientras mi mundo se marchitaba. El Turning Point llegó un sábado por la tarde. En la feria del libro de la plaza del ayuntamiento. La ciudad vibraba con puestos coloridos. Autores firmando bajo toldos rayados. El aroma a churros fritos mezclándose con el de páginas nuevas. Ricardo me había invitado como compañero de stand. Un eufemismo para vernos en público sin sospechas. Yo llegué temprano. Con una camisa blanca que olía a plancha materna. El estómago revuelto de anticipación. El sol calentaba las piedras. Y la multitud fluía como un río humano. Encontré a Ricardo detrás de una mesa repleta de novelas, sonreía a una lectora. Recomendando un thriller con esa carisma magnético. Nuestros ojos se cruzaron. Y por un segundo. El mundo se aquietó. Ven. ¿Ayúdame con esto? Dijo. Pasándome una pila de folletos. Nuestras manos se rozaron. Un chispazo fugaz.
Hablamos de tonterías, el último poemario de un autor local. El calor que hacía sudar las camisas. Pero bajo la superficie. La tensión bullía. Entonces, el destino intervino con saña. Mi familia apareció de la nada, mi padre. Con sombrero calado y bastón por la ciática, mi madre. Cargando una bolsa de compras, Pablo. Con auriculares colgando del cuello. Fernando. ¿Qué haces aquí? Exclamó mi madre, besuqueándome las mejillas. Mi padre frunció el ceño al ver a Ricardo. Presenta a tu amigo. El aire se espesó. Papá. Él es Ricardo. De la librería. Intercambiaron un apretón de manos rígido. Mi padre midiendo cada centímetro del cuerpo de Ricardo. Buen trabajo. Chico. Vendes muchos de esos libritos maricones. La broma cayó como una granada. Ricardo palideció. Yo me quedé petrificado. Pablo tosió. Mi madre murmuró un calla. José. Pero el daño estaba hecho. Mi padre rió. Ajeno. Pero vi el fuego en los ojos de Ricardo, humillación pura. Disculpe. Señor. Pero aquí vendemos historias para todos. Replicó con voz helada. Mi padre gruñó algo sobre tiempos degenerados y se alejó hacia un puesto de historia militar. Mi madre se excusó. Arrastrando a Pablo. Dejándonos solos en un limbo tenso. Lo siento tanto. Susurré. El corazón martilleando. Ricardo negó con la cabeza. Los labios apretados. No es tu culpa. Pero. Joder. Fer. ¿Ves? Esto es lo que te espera. Sus palabras eran cuchillos. Cortando el hilo que nos unía. Intenté tocarle la mano. Pero él se apartó. Hablemos después. El resto de la feria fue un infierno, atendí clientes con sonrisa falsa. Mientras Ricardo charlaba con autores. Su espalda rígida como una muralla. Al atardecer. Nos encontramos en el parque de la isla. Bajo los sauces llorones que rozaban el río. El sol poniente teñía el agua de oro. Un contraste brutal con la tormenta en mi pecho. Nos sentamos en un banco. El silencio pesado como la niebla matutina. No puedo más. Soltó él de repente. La voz ronca. ¿Qué? Lo miré. Incrédulo. Esto nos está matando. Fernando. Tu familia. La ciudad. Yo no soy lo bastante fuerte para escondernos eternamente. Lágrimas calientes me quemaron los ojos. Pero te amo. Podemos mudarnos. Empezar de cero. Él sacudió la cabeza. Los ojos rojos. Tú no puedes. Tienes raíces aquí. Tu madre te necesita. Yo soy el extraño. El que trae el escándalo. Recordé nuestra primera noche. Sus promesas susurradas. ¿Y todo lo que dijimos? La conversación que nos cambió. Se rió amargamente. Me cambió a mí también. Me hizo ver que el amor no basta si viene con cadenas. El rechazo me dejó vacío. Como si me hubieran vaciado las entrañas. Intenté besarlo. Suplicar. Pero él se levantó. Adiós. Fer. Cuídate.
Caminé de vuelta a casa en un trance. La feria un borrón de luces y risas ajenas. El Secret había explotado. No con un van, sino con un susurro que me dejó sordo. En mi habitación. Me derrumbé en la cama. El cuerpo convulsionando en sollozos mudos. El dolor era un animal vivo, royéndome las costillas. Pensé en saltar del puente de San Pablo. En el río tragándome como castigo. Pero en cambio, me acurruqué bajo las sábanas. Teli NHMT SAC CHT. El mundo reducido a un zumbido distante. Los días siguientes fueron un limbo gris. No fui al trabajo, alegando gripe. Mi madre me mimó con sopas y infusiones. Su preocupación un bálsamo agridulce. Hijo, ¿qué te pasa de verdad? Negué. El mentón temblando. Ricardo no respondía mensajes, su perfil en redes. Silenciado. Pablo me miró con lástima una mañana, sé lo que pasó en la feria. Papá es un idiota. Pero... ¿es verdad lo del librero? Asentí. ¿Roto? Sí. Soy gay. ¿Pablo? Él me abrazó torpemente. Joder. Hermano. No sé qué decir. Fue el primer puente tendido. Pero insuficiente para el abismo. La parálisis me envolvió, no comía. No dormía. Vagaba por la casa como un espectro. Mi padre. Notando mi ausencia en la mesa. Gruñó, levántate. Marica flojo. La palabra, dicha en inocencia, me destrozó. Corrí al baño, vomitando bilis y recuerdos. Esa noche, soñé con Ricardo, su risa en la librería. Sus manos en mi piel. Desperté bañado en sudor. El vacío más hondo. Llamé a su número. Pero saltó el buzón. Por favor. Vuelve. Sin ti. No soy nada. La ciudad, que una vez me acunó, ahora me asfixiaba. Paseaba por la catedral, tocando las gárgolas como si absorbieran mi dolor. En el escondite, el bar gay. Bebí solo, rodeado de caras extrañas que coqueteaban sin ver mi fractura. Un tipo me tocó el brazo, ¿buscas compañía? Huí. El rechazo ajeno amplificando el mío. Regresé a casa al alba, colapsando en el sofá. Mi madre me encontró allí, arrodillándose a mi lado. Fernando. Mi niño. Dime qué te duele. Las lágrimas fluyeron. Y por primera vez, susurré, mamá. Amo a un hombre. Ella se quedó quieta. Luego me abrazó fuerte. SHH. Lo sé desde hace tiempo. Y te quiero igual. Esa confesión fue un rayo en la oscuridad. Pero el teli persistía. Ricardo era un fantasma, supe por un amigo que había pedido traslado a otra librería. En Valladolid quizás. El turning point no era solo la ruptura, era el espejo roto de mi identidad. Me miré en el baño. Los ojos hundidos. Y vino al hijo perfecto. Sino al hombre herido que siempre fui. El dolor no se iba, se asentaba. Como raíces en tierra árida. Semanas después. Una carta llegó, su letra angulosa en el sobre. Fernando.
Lo siento. No era el momento. Cuídate. La queme en el fregadero. Las llamas lamiendo el papel como mi rabia. El fuego no quemó el vacío. Solo lo avivó. Burgos. Con sus murallas eternas. Me recordaba que las prisiones son a veces invisibles. Y yo. Al fondo del pozo. Empezaba a arañar las paredes. Buscando luz. El clímax se gestó en el calor sofocante de junio. Cuando Burgos se convertía en un horno de piedra y el río Arlanzón lamía sus orillas con pereza. Había salido del pozo a rastras, terapia con un psicólogo discreto en la clínica pública. Paseos diarios por el camino de Santiago que serpentea las colinas. Conversaciones susurradas con mi madre en la cocina al anochecer. Ella, mi aliada silenciosa, me contaba historias de su juventud, un amor truncado por la guerra civil. Un primo diferente que se suicidó en los 50. La vida es demasiado corta para mentiras. Hijo, decía, amasando pan con manos nudosas. Pablo. Sorprendentemente. Se convirtió en confidente, salíamos a birras en tugurios de la periferia, donde él practicaba su apoyo torpe. Eres mi hermano. Joder. Papá que le den. Mi padre. Sin embargo, era una fortaleza inexpugnable. Desde la feria. Nuestras interacciones eran frías, un pásame la sal en la mesa. Un gruñido matutino al desayunar. Sabía que Pablo le había soltado algo, no todo. ¿Pero suficiente? Porque sus ojos me evitaban como a un leproso. El silencio era su arma. Más cortante que cualquier grito. Yo lo dejaba madurar. El resentimiento fermentando en mi pecho como vino agrio. Ricardo era un recuerdo tatuado, soñaba con él en noches calurosas. Despertando con el cuerpo dolorido de deseo insatisfecho. Pero el dolor se había transmutado en algo afilado, determinación. La chispa estalló una noche de sábado. Durante la cena de San Pedro y San Pablo. La familia reunida en el patio trasero. Bajo guirnaldas de luces que parpadeaban como estrellas falsas. El asador humeaba con costillas de cordero. El vino fluía generoso. Y el aire olía a romero y humo. Mi padre, animado por el alcohol, presidía la mesa como un rey castellán. Mi madre servía platos con sonrisas tensas. Pablo charlaba con primos lejanos. Yo, al fondo, sorbía mi copa. El nudo en la garganta creciendo. Todo empezó con una anécdota inocente, un primo contando de un vecino maricón que se casó en el ayuntamiento. Risas nerviosas. Cabeceos de aprobación. Mi padre, con la boca grasienta, soltó, esos tíos son el fin de la raza. Sin huevos para ser hombres de verdad. El tenedor se me resbaló de la mano, tintineando contra el plato. El silencio cayó. Ojos sobre mí. Mi madre contuvo el aliento. Pablo se removió incómodo. Levanté la vista, clavándola en mi padre. Papá. ¿Y si yo fuera uno de esos, tíos? ¿Me echarías como a un perro? La pregunta colgó en el aire como humo denso. Su rostro se congestionó. Venas azules brotando en el cuello. ¿Qué coño dices? ¿Fernando? ¿Estás borracho? Negué con la cabeza. La voz firme por primera vez en años. No. Papá. Soy gay. Amo a hombres.
Y lo he escondido por ti. Por esta familia. Por esta puta ciudad que nos ahoga. Las palabras salían como un torrente. Liberando pus acumulado. Mi madre sollozó quedó. Pablo murmuró, Fer. Pero mi padre se levantó de un brinco. La silla volcándose. Mentira. Eres mi hijo. No un degenerado. Su puño se cerró. Pero no golpeó, en cambio. Escupió, fuera de mi casa. Si eso es lo que eres. No me moví. No me voy. Papá. Ya no huyo. Te he dado años de mentiras. De ser el hijo que querías. Pero esto es lo que soy. Acéptalo o no. Pero no me pidas más sacrificios. El patio se congeló, primos boquiabiertos. El humo del asador elevándose como un velo fúnebre. Mi padre jadeó. El rostro púrpura. Y por un segundo creí que caería. En cambio, giró sobre sus talones y entró en la casa. La puerta azotando como un trueno. El silencio posterior fue ensordecedor. Roto solo por los sollozos de mi madre. Me levanté. Las piernas temblando. Y abracé a Pablo. Gracias por estar aquí. Él asintió. Mudo. Mi madre me besó la frente, estoy orgullosa. Hijo. Ve con él. Salí del patio. El corazón latiendo desbocado. Pero no de miedo, de catarsis. Caminé por calles oscuras. Las luces de las fiestas parpadeando a lo lejos. No era un clímax ruidoso. Con gritos o lágrimas colectivas, era íntimo. Un quiebre interno que resonaba en el vacío nocturno. Por primera vez. Respiraba sin máscara. Al amanecer. Regresé a casa. Mi padre estaba en el salón. Hundido en su sillón. Una botella de brandy a medio vaciar. No me miró cuando entré. Papá. Dije suave. Él gruñó, vete. Pero me senté frente a él. El suelo frío bajo mis pies descalzos. No. Hablemos como adultos. Te quiero. A pesar de todo. Pero no puedo vivir mintiendo. Sus ojos. Inyectados en sangre. Finalmente se alzaron. Me has matado. Hijo. ¿Qué dirá la gente? Tu abuelo en la tumba. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas. Un llanto roto que me partió. La gente dirá lo que quiera. Pero tú eres mi padre. Y yo soy tu hijo. Gay o no. Hablamos horas. El sol filtrándose por las persianas. Él vomitó rencores, su propia juventud reprimida. Un amigo perdido por rumores. Tenía miedo de perderte como a él. Confesó. Yo compartí mi dolor, las noches de autoodio. El amor por Ricardo que me salvó y destruyó. No hubo abrazos. No esa noche. Pero al final. Murmuró, quédate. Pero dame tiempo. Fue un armisticio frágil. No una victoria. Salí al patio. El aire fresco oliendo a jazmín. Y lloré solo, no de tristeza. Sino de alivio. El clímax no era el rechazo, era la verdad dicha. El yugo roto. La ciudad despertaba, campanas de la catedral tañendo. Vendedores ambulantes gritando.
Burgos. Con sus secretos milenarios. Parecía menos opresiva. Llamé a Ricardo esa mañana. El teléfono temblándome en la mano. No contestó. Pero dejé un mensaje, lo hice. Por nosotros. Si alguna vez. Colgué. El vacío aún allí. Pero ahora con espacio para crecer. El Uca Otrao se desplegó como un amanecer lento sobre las colinas de Atapuerca, donde los huesos antiguos susurran lecciones de supervivencia. Mi confesión había rajado la familia por la mitad. Pero las heridas, aunque supurantes, empezaban a cicatrizar. Mi padre se refugió en su taller, martillando metal como si pudiera forjar el pasado. No hablábamos de ello, en cambio. Compartíamos silencios cargados. Un café matutino sin palabras. Mi madre mediaba con gestos, un plato extra de tortilla para él. Un abrazo para mí. El tiempo cura. Hijo, decía. Pero yo sabía que algunas cicatrices son mapas permanentes. Pablo se convirtió en el pegamento inesperado. Papá es un dinosaurio. Pero te quiere a su manera. Me dijo una noche mientras veíamos un partido en la tele. Cervezas en mano. Hablamos de Ricardo, le conté de nuestra cita fatídica. La conversación que me destripó el alma. Suena a cabrón. Pero quizás te salvó. Reflexionó Pablo. Asentí, el dolor era un maestro cruel. Enseñándome que el amor verdadero no encadena, sino que libera. Empecé a salir más, un grupo de amigos queer en Burgos. Reuniones en un café de la calle Madrid con arcoíris discretos en las ventanas. Allí. Reí por primera vez en meses. Compartiendo historias de armarios rotos. El precio lo pagó mi padre primero. Una semana después del clímax. Sufrió un ataque al corazón leve en el taller. Mi madre me llamó histérica, ven. Fernando. Corrí al hospital Río Ortega. El tráfico un borrón. En la UCI. Yacía pálido. Tubos serpenteando su cuerpo. Papá. Susurré. Tomando su mano fría. Sus ojos se abrieron. Nublados de morfina. Hijo. Lo siento. Lágrimas mías cayeron en su sábana. Yo también. Recupérate. Aquel perdón forzado fue un bálsamo amargo, el miedo a perderlo me obligó a confrontar el mío. Salió una semana después. Más frágil. ¿Y en casa? Permitió que le ayudara con las medicinas. No me mires como a un viejo. Gruñía. Pero aceptaba mi presencia. Ricardo. El fantasma. Reapareció en fragmentos. Un email, oí lo que pasó. Estoy orgulloso. En Valladolid. Todo bien. Cuídate. Respondí breve, gracias por la chispa. No era reconciliación, sino cierre. El TRG suyo fue el exilio voluntario, supe por un contacto que había roto con amigos tóxicos. Empezando terapia. Se arrepiente. Pero sabe que fue lo correcto. Me dijo el amigo. Yo asentí, su ausencia era mi libertad. Un vacío que llenaba con pedazos de mí mismo. La chalan mía fue orgánica. Como el vino de la ribera del Duero madurando en barricas. Volví al trabajo. Moldeando arcilla con manos seguras. En la fábrica. Manolo intentó un chiste, ¡ey!
Fer. ¿Sigues con tus amigos especiales? Lo miré fijo, sí. Y no es de tu incumbencia. Se calló. Ruborizado, el poder de la verdad era embriagador. Empecé a correr por las murallas al alba. El sol elevándose como una promesa. En las sesiones con el terapeuta. Desenterré raíces, el beso adolescente. La vergüenza internalizada. Eres digno de amor sin condiciones. Repetía él. Lo creí. Poco a poco. Mi madre y yo cocinábamos juntos. Confidencias fluyendo como el aceite de oliva. Tu padre era como tú de joven, reprimido. ¿Asustado? Reveló una noche. Picando cebollas. Perdió a su mejor amigo por lo mismo. Aquella vulnerabilidad paterna humanizó el monstruo, empecé a verlo no como verdugo, sino como prisionero de su época. Una tarde. En el taller. Le pregunté, ¿por qué tanto odio? Él dejó el martillo. Limpiándose el sudor. Miedo. Hijo. Miedo a no ser suficiente. Nos abrazamos entonces. Torpe y breve. ¿Pero real? Te acepto. Murmuró. Lágrimas calientes, el mundo no se arregló. Pero nuestro rincón sí. La ciudad. Testigo impasible. Me devolvió colores. Paseaba por la plaza mayor sin agachar la cabeza. Besaba a un chico nuevo, un barista de ojos castaños, en un rincón sombreado. No era Ricardo. Pero era honesto, risas sin secretos. Toques sin pavor. El grupo queer organizó un picnic en el espolón, bailamos bajo sauces. Banderas arcoíris ondeando desafiantes. Burgos cambia. Lento pero seguro. Dijo un activista. Yo creí, mi historia era un hilo en el tapiz. El TRGA colectivo llegó en otoño, mi padre. En una reunión familiar. Anunció a regañadientes, Fernando es. ¿Cómo es? ¿Y es mi hijo? Silencio. Luego aplausos tibios. No era euforia. Sino aceptación mundana. Mi madre sonrió. Pablo brindó. Yo. En el centro. Sentí no victoria grandiosa. Sino paz cotidiana, el derecho a ser. Ricardo nos cruzamos una vez. En la estación de tren. Él. Maleta en mano. Rumbo a Madrid. Fer. Dijo. Sonriendo triste. Me alegro por ti. Nos abrazamos. Un adiós sin aristas. Gracias por cambiarme. Susurré. Él se fue. Y yo caminé de vuelta. El tren silbando como un eco liberado. La vida no era perfecta, discusiones con padre por tonterías. Noches de duda. Burgos aún con sus rincones homófobos. Pero vivía correcto, amando abiertamente. Trabajando con pasión. Tejiendo lazos sin hilos rotos. El Uca o Trao no era un final feliz cinematográfico, era la crudeza de crecer. De pagar deudas emocionales y emerger. Magullado pero entero. El de Am se asienta como la niebla otoñal en los valles de Burgos. Sutil y persistente. Recordándonos que las historias no cierran con broche de oro, sino con el roce diario de lo vivido. Hoy. 2 años después. Camino por la calle Sombrerería. La librería ahora bajo nueva gestión, estantes relucientes. Un cartel de Pride en la ventana.
No entro, no duele. Solo evoca. Ricardo es un capítulo archivado. Su conversación el catalizador que me sacó del letargo. Mi padre envejece con gracia estoica, manos temblorosas en el taller. Pero ojos más suaves al mirarme. Vamos al fútbol los domingos. Grita goles con la misma furia. Pero ahora me pasa el brazo por los hombros sin pudor. Eres un cabezota. Como yo. Dice riendo. Mi madre florece, se unió a un grupo de madres LGTB. Teje bufandas arcoíris para subastas benéficas. Para que otros no sufran como tú. Me dice. Besándome la mejilla. Pablo. El hermano eterno. Planea su boda, me pidió que fuera el padrino. Porque tú me enseñaste a ser valiente. Yo vivo en un piso modesto en el centro. Con vistas al arco de Santa María que se ilumina al anochecer. El barista de ojos castaños va ahora mi pareja. Javier cocina paella los sábados. Riendo de mis chistes malos. No es drama, es calma. Toques casuales en la cocina. Planes de viajes a la costa. Pero el deán de aquella cita persiste, en las noches de insomnio. Me pregunto si el silencio es perdón o olvido. ¿Cambió Ricardo el mundo? ¿O solo mi rincón? Burgos murmura sus secretos, procesiones donde ahora camino erguido. Tabernas donde un felicidades por mi cumpleaños viene sin juicios. El precio fue alto, lágrimas. Rechazos. Un corazón astillado. Pero el saldo es libertad, amar sin pedir permiso. Ser sin disculpas. A veces. En el puente de Malmuerta. Miro el río y pienso en saltos evitados. En conversaciones que curan grietas. ¿Fue todo por una cita? Sí. Y no. Fue por el coraje de romper el silencio. Por el amor que duele pero ilumina. Y si alguien me pregunta hoy, diré, el cambio no llega con fanfarrias, llega con una mirada honesta en una noche de lluvia. El viento del norte lleva la pregunta, ¿y tú? Lector. ¿Has roto tu armario? El río no responde. Pero yo sí, vive. Ama. Sé.